Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh thumma amma ba'd. Bapak Ibu sekalian yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah merahmati kita semua insyaallah. Semoga Allah selalu menjaga kita, semoga Allah selalu berikan bimbingan kepada kita semua. Semoga Allah selalu berikan hidayah untuk kita semua insyaallah. Semoga setiap kegiatan kita, setiap kajian kita ataupun setiap hal yang kita laksanakan semoga selalu dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala dan juga pertolongan Allah Subhanahu wa taala insyaallah min ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah untuk jadwal malam ini adalah pembahasan tentang akidah. Pembahasan tentang akidah yang mana pembahasan ini sangat penting untuk dibahas. Semoga menambah wawasan kita semua dan semoga menambah ataupun menguatkan akidah kita semua, pengetahuan agama kita semua insyaallah. Kalau seandainya ada hal-hal yang mungkin selama ini kita salah dalam memahaminya, semoga dengan adanya kajian ini kita bisa memahami secara benar insyaallah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah yang kita bahas ini adalah tentang dasar ataupun prinsip yang ketiga yang perlu diketahui oleh umat Islam. Apa itu? Yang ketiga ini adalah mengenal Nabi Muhammad SAW. Di pembahasan sebelumnya, Bapak Ibu sekalian, insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, telah kita ketahui tentang dua prinsip. Ini kan dalam akidah yang saat ini kita bahas, kitab yang saat ini kita bahas, kan ada tiga prinsip dasar yang perlu untuk diketahui oleh semua umat Islam. Yang kemarin sudah kita bahas tentang pengetahuan seorang hamba akan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama, alhamdulillah telah kita bahas. Kemudian yang kedua, prinsip yang kedua ini adalah mengetahui tentang agama Islam. Sudah kita bahas juga, alhamdulillah kemarin telah kita bahas ataupun di jadwal sebelumnya tentang akidah telah kita bahas Islam, kemudian ihsan, kemudian iman. Alhamdulillah setelah kita bahas. Untuk prinsip yang ketiga yang saat ini insyaallah kita bahas, ini adalah pengetahuan tentang Nabi Muhammad SAW. Saat ditanyakan, ini kenapa perlu kita mengetahui tentang beliau? Ini sangat perlu untuk kita ketahui. Karena kenapa? Karena yang menjembatani ataupun yang menjadi wasilah dari Allah, risalah dari Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia itu adalah Rasulullah Muhammad SAW. Sehingga perlu untuk kita ketahui siapa jati diri beliau. Sehingga nanti setelah mengetahui tentang beliau, timbul kecintaan dalam hati kita tentang beliau. Timbul suatu keyakinan bahwa beliau adalah seorang nabi, bahwa beliau adalah seorang rasul yang diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanti selesai pembahasan ini ya ikhwah sekalian, Bapak Ibu sekalian insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka nanti silahkan banyak kajian insyaallah tentang masalah sirah nabawiyah. Ana ada kajian juga di Cipinang Muara. Itu menggunakan kitab Ruhul Maktum tentang sejarah Nabi Muhammad SAW itu di pekan yang keempat, Jumat malam Sabtu, pekan keempat. Itu untuk mengetahui lebih panjang tentang masalah kehidupan Nabi Muhammad SAW. Kita perhatikan di sini. Di sini beliau mengatakan, beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim dari Quraisy dan Quraisy dari Arab dan Arab dari keturunan Nabi Ismail ibn Ibrahim al-Khalil alaihi wassalam. Bapak Ibu sekalian insyaallah dirahmati oleh Allah SWT. Kita lihat dalam poin ini bahwa
ataupun poin-poin setelahnya nanti, setidaknya ada 5 hal yang perlu kita ketahui tentang Nabi Muhammad SAW. Apa itu? Yang pertama adalah ma'rifatu nasabihi, mengetahui nasab ataupun garis keturunan dari Rasulullah SAW. Ini beliau anak siapa ini? Mbah-mbahnya nanti siapa beliau ini? Jadi perlu untuk kita ketahui. Di sini dikatakan bahwa Nabi Muhammad SAW itu beliau adalah anak dari Abdullah, anak dari Abdullah. Sedangkan Abdullah itu beliau adalah anak dari Abdul Muttalib, anak dari Hashim, anak dari Hashim. Ini dikat sampai di sini. Kemudian sampai terakhir nanti adalah sampai Nabi Ibrahim alaihi salam. Berarti beliau ini, ya ikhwas sekalian, ini beliau bermarga ataupun bersuku Hashimi Quraisy. Suku Quraisy dari keturunannya, jalur keturunan seorang tokoh yang bernama Hashim. Semua orang yang dari keturunan Hashim disebut sebagai Bani Hashim. Disebut sebagai Bani Hashim. Itu yang pertama, kita ketahui tentang nasab beliau. Kemudian kita ketahui tentang usia beliau. Kita lihat yang disampaikan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab berikutnya adalah beliau ini, Nabi Muhammad SAW, beliau berusia 63 tahun. Saat ditanya Nabi Muhammad itu beliau hidup berapa sih usianya? Usia beliau adalah 63 tahun. Berarti ini adalah usia standar dari umat Nabi Muhammad SAW. Kalau ada yang lebih, maka tentunya itu adalah suatu bonus dari Allah SWT, diberi kesempatan lagi oleh Allah SWT untuk menambah amal-amal ibadah untuk mempersiapkan nanti menghadap Allah SWT, untuk minta pertanggungjawaban, untuk diminta pertanggungjawaban oleh Allah SWT tentang segala hal yang dilaksanakan dia selama dia diberikan usia oleh Allah SWT. Jadi di sini ini sampaikan bahwa beliau itu berusia 63 tahun. Mengetahui berapa usianya, kemudian mengetahui beliau dilahirkan di mana. Ini beliau tentunya dilahirkan, domisili pertama adalah Mekah. Beliau dilahirkan di Mekah. Jadi 63 tahun ini ya ikhwas sekalian, beliau dilahirkan di Mekah. Kemudian di Mekah ini tentunya nanti beliau berhijrah. Berhijrah kemana? Beliau berhijrah ke Madinah. Artinya hijrah itu adalah pindah domisili ataupun pindah dari satu daerah ke daerah yang lainnya. Yang dalam konteks masalah sejarah Muhammad SAW, saat dibilang hijrah, berarti beliau itu pindah dari Mekah menuju Madinah adalah dalam rangka untuk mengikuti perintah Allah SWT. Kenapa beliau diperintah untuk berhijrah? Karena nggak memungkinkan untuk beribadah di Mekah. Karena beliau dipaksa untuk balik lagi ke agama nenek moyangnya, ataupun beliau dilarang sama sekali untuk mendakwahkan Islam beliau, dan juga para sahabat yang telah masuk Islam dilarang untuk masuk Islam. Kalau ketahuan masuk Islam, mereka mendapat suatu deraan yang sangat berat. Ini beliau Nabi Muhammad SAW, beliau 63 tahun beliau usianya, dilahirkan di Mekah dan tinggal di Mekah selama 53 tahun. Perhatikan, tinggal di Mekah selama 53 tahun. Kalau selama 53 tahun tentunya kan beliau diutus sebagai seorang rasul, diangkat sebagai seorang rasul. Ini kan usia beliau di saat 40 tahun. Di saat 40 tahun beliau mendapatkan wahyu dari Allah SWT, diangkat sebagai seorang rasul. Kalau beliau ini di Mekah selama 53 tahun, otomatis pasca beliau diangkat sebagai seorang rasul, usia beliau adalah, ataupun beliau di Mekah saat itu setelah beliau diangkat sebagai seorang rasul itu adalah 13 tahun. 13 tahun ini pasca diangkat sebagai seorang rasul. Pasca diangkat sebagai rasul. Tiga 13 tahun. Di mana? Di Mekah. Sebentar, kita perhatikan buat skema gini misalnya.
Ini beliau usia 63 tahun. Usia 63 tahun. Nanti dibagi menjadi 2 sesi ini. Dibagi menjadi 2 sesi. Sesi yang pertama adalah kehidupan beliau di Mekah. Kemudian yang kedua adalah kehidupan beliau saat beliau berada di Madinah ataupun pasca hijrah. Ini 63 tahun beliau di Mekah. Itu adalah selama 53 tahun. Selama 53 tahun. Ini dibagi menjadi 2 macam lagi nanti. Adalah sebelum ataupun sebelum jadi Rasul. Sebelum jadi Rasul. Berarti sampai usia 40 tahun. Kemudian setelah jadi Rasul, ini selama 13 tahun. Selama 13 tahun. Terus berarti di Madinah berapa tahun? Di Madinah tentunya adalah 10 tahun. 10 tahun beliau di Madinah. Kemudian beliau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di saat Nabi Muhammad beliau usia 63 tahun. Dan ini ya ikhwah sekalian, ini adalah Nabi Muhammad SAW. Beliau ini di Mekah selama 13 tahun, di Madinah selama 10 tahun. Berarti total beliau berdakwah itu adalah 23 tahun. Total beliau berdakwah selama 23 tahun. Total berdakwah ini bagaimana maksudnya? Adalah beliau menyampaikan risalah ilahiyah adalah setelah beliau diangkat sebagai seorang rasul. Beliau diangkat sebagai seorang rasul selama usia 40 tahun. Beliau meninggal 63 tahun, berarti 63 dikurangi 40 tahun. Berarti 23 tahun adalah masa beliau diangkat sebagai seorang rasul ataupun beliau mendakwahkan dakwahannya sebagai seorang rasul. Itu poin yang kedua. Tadi poin pertama mengetahui tentang nasab beliau. Yang kedua adalah mengetahui tentang usia dan juga tempat kelahiran beliau. Kemudian yang ketiga ya ikhwah sekalian adalah mengetahui tentang kehidupan Nabi Muhammad SAW selama beliau diutus sebagai seorang rasul. Berarti kita perlu mengetahui sejarah beliau yang dari ataupun pasca beliau diangkat sebagai seorang rasul, yaitu usia ataupun selama 23 tahun beliau menjadi seorang rasul. Karena nanti ya ikhwah sekalian insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kecintaan kita kepada beliau ataupun kokohnya iman kita mempercayai tentang beliau, di antara penunjangnya adalah kita mengetahui sejarah Nabi Muhammad SAW. Bagaimana akhlak beliau, karena tentunya semua sumber syariah itu adalah tertetapkan selama 23 tahun ini. Sumber syariah tertetapkan baik berupa kewajiban, berupa suatu larangan, itu semua tercetuskan selama beliau menjadi seorang rasul, yaitu selama 23 tahun ini. Sehingga perlu kita untuk menggali nanti. Menggali dari siapa? Menggali dari segi apa yang dilaksanakan Nabi Muhammad selama 23 tahun tersebut. Dan juga perlu untuk mengetahui apa ataupun bagaimana akhlak beliau selama 23 tahun. Peraturan-peraturan apa saja dalam syariah yang beliau bawa, yang beliau munculkan, ataupun yang beliau bawa sebagai seorang rasul selama 23 tahun. Ini nanti PR untuk kita semua. Di samping kita alhamdulillah antum sudah mengikuti kajian, semoga 1 poin 2 poin tentang kesunahan Nabi Muhammad SAW bisa kita ketahui. Kalau seandainya ada suatu kebaikan, ada sunnah-sunnah dalamnya yang diajarkan ataupun disampaikan, dibahas, semoga dengan mudah bagi kita semua untuk mengamalkannya insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Semoga kita diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mudah memahami, untuk mudah mengamalkan kebaikan-kebaikan dari apa yang telah diajarkan oleh baginda Muhammad Rasulullah SAW insyaallah ya rabbal alamin.
Kita ulang, tadi itu ada 5 hal nih yang menyangkut Nabi Muhammad SAW yang perlu untuk kita ketahui. Yang pertama tadi masalah nasabnya. Kemudian yang kedua adalah masalah usia dan juga tempat domisili beliau, tempat kelahiran beliau juga, tempat hijrah beliau juga. Kemudian yang nomor 3 tadi ini adalah tentang kehidupan Nabi Muhammad SAW. Kemudian poin yang keempat adalah tentang beliau ini sebagai seorang nabi ataukah sebagai seorang rasul, ataukah dua-duanya. Tentunya kita ketahui ya ikhwas sekalian, di saat kita membaca suatu sejarah atau membaca suatu syariah para nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW, tentunya kita mengenal 2 istilah. Ada yang disebut sebagai seorang nabi, ada orang yang diutus oleh Allah SWT sebagai seorang rasul. Antara nabi sama rasul adalah 2 orang yang berbeda, 2 jabatan yang berbeda. Karena nggak semua nabi yang diberikan ataupun dimunculkan oleh Allah SWT untuk menjadi seorang nabi, dia itu diangkat sebagai seorang rasul. Artinya nggak semua nabi dia rasul. Tetapi untuk semua rasul pasti dia itu adalah nabi Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaannya, Nabi Muhammad SAW ini apakah beliau seorang nabi kah? Apakah beliau seorang rasul kah? Ataukah beliau ini berfungsi untuk dua-duanya, mendapatkan dua-duanya, 2 jabatan penting tersebut? Di sini ikhwas sekalian perlu untuk kita ketahui terlebih dahulu insyaallah tentang masalah apa? Tentang masalah perbedaan antara nabi dan juga rasul. Kalau kita lihat tentang Nabi Muhammad SAW, itu ada firman Allah SWT ataupun ayat Al-Quran yang diturunkan oleh Allah SWT kepada Nabi Muhammad SAW, yaitu apa? Ayat ataupun surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, ini masyhur ayatnya ataupun suratnya, yaitu surat Al-Alaq. Bacalah dengan nama Tuhan, bismi rabbikal ladzi khalaq. Ini adalah ayat pertama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad SAW di saat beliau berada di Gua Hira, mendapatkan ayat yang pertama ini. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Malaikat Jibril turun nyuruh membaca ataupun nyuruh Nabi Muhammad untuk membaca suatu firman Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan, "Ma'ana biqari." Anda enggak bisa baca. Secara sangat masyhur. Ini ya ikhwas sekalian, dalam ayat tersebut ini di dalamnya tidak ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad untuk menyampaikan risalah. Untuk menyampaikan risalah. Tapi berhubung beliau mendapatkan suatu wahyu berupa surat Iqra ini, maka inilah awal mula Nabi Muhammad beliau diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dinobatkan sebagai seorang nabi. Karena beliau mendapat suatu wahyu dari Allah Subhanahu wa taala tanpa diperintahkan untuk menyampaikannya kepada umatnya, tanpa disuruh untuk mendakwahkannya. Jadi, dari poin pertama ini disimpulkan bahwa nabi itu adalah seseorang yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menduduki jabatan dari segi kenabian, tetapi tidak diperintahkan untuk menyampaikan kepada umatnya. Ini disebut sebagai seorang nabi. Terus bagaimana tentang masalah ada firman Allah Subhanahu wa taala yang lainnya yang berupa ya ayyuhal mudaththir. Ya ayyuhal mudaththir. Qum fa'anzir. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai orang yang berselimut, qum, ente berdirilah, fa'anzir, dan engkau berilah peringatan. Engkau berilah peringatan. Berarti ini ya ikhwas sekalian, kata para ulama, bahwa surat Al-Muddaththir ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah sebagai sinyal ataupun kode bahwa Nabi Muhammad saat itu ataupun pasca mendapatkan suatu surat ini Al-Muddaththir ini adalah menandakan beliau diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang rasul. Berarti dari kedua surat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut, yang pertama surat Al-Alaq, yang kedua surat Al-Muddaththir, ini menandakan bahwa beliau adalah seorang nabi sekaligus seorang rasul. Diturunkan Al-Alaq menandakan bahwa beliau diangkat sebagai seorang nabi. Diturunkan Al-Muddaththir menandakan bahwa beliau diangkat sebagai seorang rasul. Alaihi salam. Alaihi salatu wassalam. Ini ya ikhwas sekalian yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti Nabi Muhammad SAW itu beliau
Saat ditanyakan misalnya nih, Muhammad ini beliau rasul ataukah beliau ini seorang nabi? Maka jawabannya beliau itu adalah seorang nabi sekaligus beliau seorang rasul. Jadi ini poin yang keempat tentang masalah apa? Tentang masalah 4 ataupun 5 hal yang perlu kita ketahui tentang Nabi Muhammad SAW. Tadi yang pertama adalah tentang masalah nasab beliau ataupun garis keturunan beliau. Kemudian yang kedua adalah masalah usia beliau, termasuk domisili beliau, tempat kelahirannya, termasuk juga adalah tempat hijrah beliau. Kemudian yang ketiga adalah tentang masalah apa tadi? Masalah mengetahui tentang kehidupan Nabi Muhammad SAW. Sedangkan yang keempat adalah beliau itu diutus sebagai seorang nabi ataukah sebagai seorang rasul. Tadi jawabannya beliau adalah seorang nabi sekaligus seorang rasul. Yang kelima apa? Yang kelima adalah visi beliau. Apa misi beliau? Misi beliau itu sebagai apa nanti saat dia diutus sebagai seorang nabi, dijadikan oleh Allah sebagai seorang rasul. Misinya itu apa? Nanti dibahas di poin-poin setelahnya insyaallah. Kita bacakan dulu kitabnya. Awal kenabian Nabi Muhammad SAW dengan diturunkan wahyu surat Al-Alaq. Tadi yang telah kita sampaikan. Jadi saat diturunkan surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, itu menandakan bahwa beliau adalah diangkat oleh Allah SWT sebagai seorang nabi. Karena dalamnya beliau itu cuma sekedar diberikan suatu wahyu tanpa ada perintah untuk menyampaikan kepada umat manusia. Sehingga ini adalah suatu karakter dari seorang nabi. Kemudian setelah Allah menurunkan Al-Mudaththir, maka di sanalah tentang masalah masalah kerasulan beliau ataupun Nabi Muhammad, beliau diangkat sebagai seorang rasul. Negeri beliau adalah Mekah. Negeri beliau adalah Mekah. Tadi kita sampaikan, beliau ini Nabi Muhammad, beliau dilahirkan di Mekah. Kemudian beliau hidup di Mekah selama 53 tahun. 53 tahun dibagi menjadi 2 fase. Yang pertama adalah qablan nubuwah, sebelum beliau menjadi seorang nabi. Kemudian yang kedua adalah setelah beliau ba'dan nubuwah, setelah beliau diangkat sebagai seorang nabi. Beliau usia beliau ataupun masa beliau fase pertama sebelum beliau diangkat sebagai seorang nabi adalah setelah beliau dilahirkan sampai usia 40 tahun. Sedangkan yang 40 tahun ke atas sampai usia 53 tahun, maka itu adalah fase yang kedua kehidupan beliau saat berada di Mekah. Kemudian sisanya beliau adalah berhijrah dari Mekah menuju Madinah. Sejak kapan itu? Sejak usia 53 tahun. Kemudian dari 53 tahun sampai beliau meninggal, atau usia 54 tahun sampai beliau meninggal selama 10 tahun itu, berarti itu adalah kehidupan beliau semasa beliau berada di Madinah, berarti setelah beliau berhijrah. Kita perhatikan, Allah mengutus beliau sebagai pemberi peringatan dari kesyirikan dan juga mengajak kepada tauhid. Berarti ini ya ikhwas sekalian, ini adalah poin yang kelima tadi itu. Berarti misi beliau, misi beliau itu adalah untuk mendakwahkan tauhid, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dalam rububiyah dia, dalam uluhiyahnya, dalam asma sifatnya. Dan dalilnya apa? Kalau beliau itu kok diangkat ataupun diangkat untuk menjadi seorang pemberi peringatan kepada tauhid, dalilnya apa? Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, ya a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir. Ini ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir, wahai orang yang berselimut. Ini sejarah sangat masyhur. Di saat Nabi Muhammad beliau ketakutan, merasa khawatir tentang hal-hal yang menimpa beliau setelah beliau pertama kali mendapatkan suatu wahyu yang berupa surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Beliau khawatir, takut. Kemudian menemui Khadijah. Langsung pulang saat menemui Khadijah. Gemetaran beliau berdegupan keras sekali karena beliau takut jangan-jangan terjadi apa-apa pada beliau.
Kemudian beliau pulang dan berselimut, diadem-ademin oleh Khadijah radhiyallahu anha, istri beliau. Kemudian Allah menurunkan suatu ayat, ya ayyuhal muddatsir, wahai orang yang berselimut, qum fa'anzir, bangunlah, lalu berikanlah peringatan. Berikanlah peringatan. Dalam masalah hal ini ya ikhwas sekalian, ini tentang masalah berilah peringatan ini. Kata para ulama, adalah beri peringatan masalah apa? Beri peringatan agar orang-orang itu meninggalkan kemusyrikan, kemudian mereka itu perlu untuk diserukan menuju tauhid Allah Subhanahu wa taala. Karena ini masalah tauhid. Masalah tauhid sesuatu yang sangat urgen dalam peribadahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Suatu ibadah yang tidak didasari pada tauhid yang benar, ibadahnya nggak akan bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak akan mau menerima ibadah seorang yang dia menyembah Allah disertai dengan penyembahan yang lainnya ataupun nyembah selain Allah Subhanahu wa taala secara langsung. Ini ikhwas sekalian, jadi para nabi, para rasul itu di saat mereka diberikan dakwah, diberikan suatu risalah, maka tugas utamanya adalah memurnikan tauhid hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kum fa'anzir, kata para ulama. Bangunlah fa'anzir, engkau berikanlah peringatan. Masalah apa? Masalah meninggalkan kemusyrikan untuk menuju ketauhidan. Musyrik, syirik, sekutuan dalam penyembahan ditinggalkan semuanya. Kemudian mengisahkan Allah Subhanahu wa taala dalam peribadatan, berarti hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala al-ahadus samad. Allah yang Maha Esa. Kemudian di poin berikutnya, ini halaman berapa tadi? Halaman 44. Sebentar, halaman 46. Sebentar ya, ikhwan. 47. Di sini makna faqum fa'anzir adalah berilah peringatan dari kesyirikan dan ajaklah kepada tauhid. Jadi di sini ada perintah fa'anzir. Engkau bangkitlah ataupun bangunlah, fa'anzir. Engkau berikanlah peringatan kepada siapa? Tentunya kepada kaumnya. Kepada kaumnya. Yang mana kaum beliau ataupun umat beliau adalah kuffar Quraisy, musyrikul Quraisy atau musyrikul Arab. Orang-orang musyrik dari kalangan orang-orang Quraisy satu, ataupun musyrik Mekah, orang-orang Quraisy atau musyrik dari kalangan orang-orang Mekah yang ataupun sekabilah beliau. Kum fa'anzir, berikanlah peringatan. Wa rabbaka fakabbir, dan agungkanlah dia dengan tauhid. Wa thiyabaka fatahhir, dan bersihkanlah amalanmu dari kesyirikan. Wa rujza fahjur, dan maknanya adalah perbuatan dosa dengan menyembah berhala dan cara mengatasinya dan meninggalkannya dan berlepas diri darinya dan juga pelakunya. Ini ya ikhwas sekalian, ini adalah di antara makna-makna yang terkandung dalam surat Al-Mudaththir ataupun sebagian dari surat Al-Mudaththir. Kemudian untuk hal ini beliau berdakwah selama 13 tahun untuk mengajak tauhid. Perhatikan, selama 13 tahun untuk mengajak tauhid. Berarti ini kalau mengajak tauhid selama 13 tahun, 13 tahun ini berarti adalah semasa beliau berdomisili di Mekah. Beliau berdomisili di Mekah. Berdomisili di Mekah, rakyat ataupun kaum ataupun umat yang beliau hadapi ini adalah orang-orang musyrik. Orang-orang musyrik, dakwah pertama yang perlu untuk diserukan kepada mereka adalah dakwahan tauhid. Adalah dakwahan tauhid, mengisahkan Allah Subhanahu wa taala. Ini berlangsung selama 13 tahun. Berada di mana? Berada di Mekah. Cukup lama berarti. Memang dakwah perlu suatu kesabaran
Yang cukup lama, nggak sabar bubar biasanya, nggak selesai dalam berdakwah. Ini beliau Masya Allah selama 13 tahun beliau berdakwah di Makkah. Dikucilkan awal-awal, kemudian dimusuhin, kemudian disakiti, bahkan kemudian terakhirnya beliau akan dibunuh. Kita perhatikan. Akhadha ala hadha. Jadi beliau ini ya ikhwah sekalian, tadi ini selama 13 tahun beliau berada di Makkah. Pasca kenabian, setelah ataupun kerasulan. Setelah beliau diangkat sebagai seorang rasul, beliau hidup kemudian tinggal di Makkah selama 13 tahun. Setelah 10 tahun kenabian, beliau dinaikkan ke langit dan mendapatkan kewajiban sholat 5 waktu. Perhatikan, setelah masa apa tadi? Setelah 10 tahun kenabian, beliau dinaikkan ke langit untuk mendapatkan kewajiban sholat 5 waktu. Ini berarti dinaikkan ke langit, inilah nanti yang disebut sebagai Isra Mi'raj. Ini beliau diangkat oleh Allah SWT, dinaikkan ke langit. Berarti Mi'raj. Untuk Isra sama Mi'raj, untuk Isra perjalanan beliau di saat malam hari dari Makkah menuju Baitul Maqdis yang berada di Palestina. Kemudian dari Baitul Maqdis diangkat oleh Allah SWT ke langit. Ini yang disebut sebagai Isra dan juga Mi'raj. Dan ini ya ikhwah sekalian insyaallah dirahmati oleh Allah SWT. Ini adalah termasuk kekhususan Nabi Muhammad SAW. Beliau sebelum berhijrah ini, beliau mendapatkan kejadian Isra Mi'raj, yang mana satu beliau tertidur ataupun tidur di sekitar Ka'bah sana, kemudian didatangi oleh seorang makhluk ini. Ini jelas kemungkinan besar adalah jelas malaikat Jibril. Kemudian beliau membelah dada Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi Muhammad SAW itu beliau dibelah dadanya paling tidak adalah selama 4 kali. Selama 4 kali. Di antaranya adalah saat beliau berada di masa kecil di kabilah Bani Sa'ad, di rumahnya ataupun di daerah Halimah Sa'diyah. Kemudian diantaranya adalah tentang sebelum beliau dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sebagai persiapan. Setelah itu kemudian didatangkan makhluk yang akan dijadikan sebagai tunggangan selama Isra Mi'raj. Ini kalau dalam hadisnya disebut sebagai dabbah, ataupun mungkin sebagian riwayat yang lain adalah suatu buraq, yaitu makhluk yang tingginya lebih tinggi daripada himar. Himar itu adalah keledai, dan di bawahnya bighal. Bighal itu adalah peranakan dari seekor keledai, dan juga peranakan keledai yang diblasterkan ataupun dikawin silangkan dengan seekor kuda. Jadi kudanya betina, kemudian dikawinkan dengan keledai jantan, terlahirlah yang disebut sebagai bighal, bighal. Jadi kata orang-orang ataupun kata para ulama, ini untuk karakter dari bighal ini adalah punya kesabaran sebagaimana himar, dan punya kekuatan sebagaimana seekor kuda jantan, sebagaimana seekor kuda. Karena memang bighal ini peranakan dari kuda yang betina dikawinkan dengan keledai yang jantan. Jadi tingginya ini, tinggi dari buraq ini adalah di bawah bighal, di atasnya keledai sedikit. Ini yang disebut sebagai buraq, yang dijadikan binatang tunggangan ataupun makhluk tunggangan yang dinaiki oleh Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau diperjalankan oleh Allah SWT dari Makkah menuju Baitul Maqdis. Setelah sampai di sana kemudian beliau menjadi imam dari para nabi. Jelas ini adalah kemungkinan para nabinya jelas adalah berupa roh para nabi. Ini mendapat ya ikhwah sekalian yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Nabi Muhammad di saat beliau menjadi seorang imam dari para nabi saat berada di Baitul Maqdis, ini menandakan bahwa Nabi Muhammad SAW adalah para pemimpin mereka. Walaupun beliau adalah umat akhir zaman, adalah nabi akhir zaman, tetapi beliau adalah menjadi pemimpin ataupun orang ataupun rasul yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kemudian setelah selesai sholat, kemudian diangkat ke kemana, ke langit ketujuh. Sebagaimana kisahnya sangat masyhur. Di langit pertama beliau bertemu dengan seorang nabi, kemudian berikutnya sampai kemudian beliau sampai ke Sidratul Muntaha. Di sana nanti kemudian Nabi Muhammad SAW beliau mendapatkan risalah ataupun suatu wahyu yang berupa solat 5 waktu. Sebagaimana kisah sangat masyhur, setelah beliau mendapatkan perintah untuk melaksanakan sholat 5 waktu, kemudian beliau turun, ketemu dengan Nabi Musa alaihissalam di sana. Kemudian beliau bertanya, "Ya Muhammad, ma farada rabbuka ala ummatika?" Wahai Muhammad, yang diwajibkan oleh Allah, oleh Tuhanmu terhadap umatmu apa? Dijawab Nabi Muhammad SAW, "Khamsina salatan fi kulli yaum." Kata beliau, 50 kali solatan sehari semalam. Ini berat, 50 kali solatan sehari semalam. Kemudian Nabi Muhammad SAW beliau mengatakan, Nabi Musa alaihissalam beliau mengatakan, "Ya Muhammad, inna ummataka la tutiqu dzalik." Wahai Muhammad, umatmu enggak akan mampu itu. Umatmu akan mampu terlalu banyak itu 50 kali sehari semalam. Ana telah mempraktekannya, diterapkan terhadap umatku. Qad jaratun nas qablaka wa alajtu Bani Israel. Kata beliau, ana telah mempraktekannya ini ke umatku Bani Israel. Usaha dengan mati-matian, tapi mereka enggak mampu. Udah, ente balik aja ke Allah Subhanahu wa taala. Farji ila rabbika fas'alhu takhfifa li ummatik. Wahai Muhammad, udah ente balik aja menemui Tuhanmu. Minta dispensasi, minta diskon, minta keringanan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk umatmu. Karena umatmu akan mampu. Kemudian Muhammad beliau balik lagi. Kemudian setelah balik lagi, diberi keringanan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu 10 rakaat ataupun 10 kali sehari semalam. Ketemu Nabi Musa alaihissalam lagi. Enggak akan mampu, minta balik lagi, minta keringanan lagi. Kemudian diturunkan lagi menjadi 5 kali sehari semalam. Aslinya disuruh untuk minta keringanan lagi. Tanya Muhammad SAW, beliau sudah sungkan. Udah 5 kali ini sehari semalam. 5 kali sehari semalam yang dilaksanakan oleh seorang hamba untuk beribadah kepada Allah SWT, nilai pahalanya sebagaimana 50 kali sehari semalam yang dilaksanakan oleh umat Nabi Musa alaihi salam. Di sini ini ya ikhwas sekalian, di saat intinya di dalam kejadian ataupun perintah di saat beliau Isra Mi'raj itu adalah beliau mendapatkan suatu wahyu yang berupa pelaksanaan solat 5 waktu untuk sehari semalam. Dan ini adalah perintah Allah ataupun wahyu Allah tentang masalah suatu syariah yang langsung disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad SAW. Dan penyampaiannya adalah di langit yang ketujuh. Ini ya ikhwas sekalian yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah syariah satu-satunya yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad SAW saat beliau Isra Mi'raj. Beliau SAW sholat di Mekah selama 3 tahun. Beliau sholat di Mekah selama 3 tahun. Setelah itu diperintahkan hijrah ke Madinah. Jadi beliau ini Nabi Muhammad SAW, beliau setelah peristiwa Isra Mi'raj, beliau sholat melaksanakan suatu syariat sholat selama 3 tahun. Berarti tadi saat ditanyakan Nabi Muhammad SAW, beliau ini Isra Mi'raj saat usia berapa? Saat usia 50 tahun. Setelah beliau mendapatkan suatu wahyu yang berupa sholat 5 waktu, beliau sholat 3 tahun selama di Mekah. Berarti 10 tahun pasca kenabian ataupun pasca beliau diangkat sebagai seorang nabi, kemudian plus 3 tahun pelaksanaan sholat 5 waktu sehari semalam, berarti genap 13 tahun beliau di Mekah. Setelah ini tentunya ini peristiwa yang sangat berat yang dialami Nabi Muhammad SAW. Himpitan, kekangan orang-orang Quraisy, orang-orang musyrik di saat melihat perkembangan dakwahnya Nabi Muhammad SAW.
Kepercayaan orang-orang musyrik Mekah semakin lama semakin tergerus. 1 orang, 2 orang pada pindah kepercayaan dari kepercayaan nenek moyang menuju agama tauhid. Ini cukup mengkhawatirkan bagi keharmonisan ataupun bagi ketentraman orang-orang Mekah ataupun kepercayaan orang-orang musyrik saat itu, membahayakan kepercayaan mereka. Sehingga semakin hari kekangan terhadap Nabi Muhammad SAW, tekanan terhadap beliau semakin lama semakin diperberat. Ini ikhwas sekalian, tadi ini beliau sampaikan di sini nih bahwa Nabi Muhammad beliau sholat di Mekah selama 3 tahun. Yang perlu diketahui juga ya ikhwas sekalian, bahwa sholatnya ini belumlah 4 rakaat. Perhatikan, belumlah 4 rakaat untuk misalnya sholat zuhur belum 4 rakaat. Sholat maghrib, sholat isya belum 4 rakaat. Sholat asar belum 4 rakaat. Untuk sholat-sholat yang kita laksanakan saat ini berjumlah 4 rakaat. Dulunya saat beliau pelaksanaan awal-awal di Mekah adalah 2 rakaat saja. Saja. Setelah kemudian beliau berhijrah dari Mekah menuju Madinah, yang sholat yang jumlahnya sekarang ini 4 rakaat. Tadi 2 rakaat ditambah 2 rakaat lagi berarti menjadi 4 rakaat. Yang sebelumnya sholat zuhur 2 rakaat, setelah hijrah menjadi 4 rakaat. Isya termasuk asar 2 rakaat sebelum beliau berhijrah, setelah beliau berhijrah menjadi 4 rakaat. Ini ya ikhwas sekalian, jadi ini untuk sholat-sholat yang jumlah rakaatnya saat ini berjumlah 4 rakaat, dulunya adalah 2 rakaat saja. 2 rakaat saja. Ada solat yang disebut sebagai solatul hadar. Ada solat yang disebut sebagai solatul safar. Untuk solat yang disebut sebagai solatul safar, ini tetap 2 rakaat. Artinya untuk solat zuhur, solat asar, sama solat isya, yang jumlah rakaatnya adalah 4 rakaat, maka untuk di saat safar 2 rakaat saja. Ini yang selalu dipraktikkan Nabi Muhammad SAW dan pernah kita bahas tentang masalah solat bagi seorang musafir. Sunnahnya itu adalah 2 rakaat saja untuk mengqasarnya. Tapi jangan sampai lupa syarat-syarat yang tentukan. Misalnya harus melebihi 83 kilo misalnya kilometer. Mungkin sampai di situ dulu ya ikhwas sekalian, bisa kita bahas untuk pertemuan hari ini insyaallah. Nanti untuk akidah, materi akidah di pertemuan berikutnya nanti adalah kita bahas tentang hijrahnya Nabi Muhammad SAW. Ini setelah beliau tadi itu sholat 3 rakaat, sholat 3 tahun selama di Mekah. Karena tekan orang-orang Quraisy itu semakin lama semakin berat, dan bahkan beliau terancam untuk dibunuh. Akhirnya beliau diperintahkan untuk berhijrah. Nanti pertemuan berikutnya kita bahas tentang masalah hijrahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam insyaallah. Kita langsung ganti materi insyaallah untuk materi Al-Quran. Afwan sampai ayat berapa ini? Tadi ya nyari lognya ketemu nih. Allah alam Afwan masih An-Naml ini. An-Naml ayat 89. Alhamdulillah pas. Ini An-Naml ayat 89. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa'a bil hasanati falahu khairum minha wa hum min faz'in yawma idzin aminun. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي
finnari hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kita bahas tajwidnya insyaallah. Ma jaa bil hasanati falahu khairum minha. Ini ada lafaz maja, ada huruf nun disukunkan bertemu dengan huruf jim. Nun sukun bertemu dengan jim, maka ini dia termasuk bacaan ikhfa. Maka termasuk bacaan ikhfa. Artinya ikhfa itu adalah dibuat samar. Yang dibuat samar adalah suara nunnya di saat bertemu dengan huruf jim ini. Manja, manja, manja. Ditahan suara dengungan pada huruf nun yang disamarkan tersebut. Ini yang disebut sebagai bacaan ikhfa. Manja, ja, dipanjangkan. Pokoknya selalu perlu untuk diingat, khususnya bagi Bapak Ibu sekalian yang baru awal-awal mempelajari ilmu tajwid. Pokoknya selalu diingat bahwa kalau antum ataupun anti mendapatkan ada huruf yang di atasnya ada kode seleret begini, maka ini perlu untuk dibaca panjang. Bukan sekedar dua harokat, bukan sekedar begini, jaa, bukan. Tapi perlu untuk dibaca melebihi dari jaa. Perlu dibaca melebihi dari itu. Ma jaa bil hasanah. Dipanjangkan. Sebelum kita membahas masalah seleret atas ini kan ada huruf mat ini. Huruf mat itu apa? Ada huruf alif. Sebelumnya fathah, ini huruf mat ini. Pokoknya kalau ada huruf alif sebelumnya fathah, ataupun wawu sukun sebelumnya dhammah, ataupun ya sukun sebelumnya kasrah, maka ini adalah huruf-huruf mat. Kalau nanti antum mendapatkan huruf mat tersebut, dia berada pada suatu kata, maka suara vokalnya perlu digandakan, perlu dipanjangkan. Ja, dipanjangkan. Qi, dipanjangkan. Qu, dipanjangkan. Ini disebut sebagai suatu huruf mat. Kalau huruf mat ini, sebentar ya ikhwah, perhatikan. Ini tadi ini, misalnya ini ada alif sebelumnya fathah. Dipanjangkan bersuara vokal apa? Suara vokal fathahnya ataupun a-nya. Q. Ataupun misalnya adalah qi. Ada ya sukun sebelumnya kasrah, perlu dipanjangkan juga suara vokal i-nya. Qi. Berarti bukan sekedar qi, bukan, tapi qi. Kemudian termasuk huruf mat lagi adalah kalau ada wawu sukun sebelumnya dhammah. Dipanjangkan juga suara vokal u-nya. Qu. Berarti bukan qu saja, tapi adalah qu. Ini yang disebut sebagai ahruful mat. Disebut sebagai huruf mat ataupun bacaan mat. Alif sebelumnya fathah, wawu sukun sebelumnya dhammah, ya sukun sebelumnya kasrah, maka perlu dipanjangkan. Baik. Sekarang perhatikan ini. Kalau huruf mat tersebut itu dia setelahnya tidak berupa hamzah ataupun tidak berupa sukun dalam satu kata. Kalau berupa hamzah, perhatikan, kalau setelahnya tidak berupa hamzah, maka cukup nanti dibaca dua harokat saja. Berarti qa, qi, qu. Kalau setelahnya nanti berupa hamzah, maka jangan sampai sekedar dibaca dua harokat saja. Berarti bukan sekedar dibaca ja saja nih. Kenapa? Karena setelah huruf mat ini ada huruf hamzah. Maka jangan sampai dibaca majaa, jangan. Kalau jaa saja, ini cuma dibaca dua harokat. Sedangkan di sini ada huruf mat setelahnya berupa hamzah, maka perlu untuk dilebihkan dari dua harokat ini.
Wajib hukumnya dibaca 4 harokat ataupun 5 harokat. Ini yang disebut sebagai mad wajib. Mad wajib artinya wajib dibaca melebihi 2 harokat, dibaca 4 ataupun 5 harokat. Berhubung ini antara huruf mad bertemu dengan hamzah dalam satu kata, jadi kata ja ini adalah satu kata, maka madnya disebut sebagai mad wajib muttasil. Mad wajib muttasil. Kita lanjut. Ma jaa bil hasanah. Afwan, kelupaan nge-share. Sebentar, kita share dulu nih. Man jaa bil hasanati falahu khairum minha. Bil hasanah. Ini ba dia dikasrohkan. Pastikan suara yang terdengar adalah bi. Bukan B, tapi bi. Bukan B, tapi bi. Biar nanti terdengar suara bi, bibir kita perlu untuk ditarik ke belakang ataupun ke bawah. Bi, bukan B. Kalau B, ini bukan kasroh. Perlu untuk dibaca bi. Bil hasanah. Bil hasanati falahu. Bil hasanati falahu. Ini kita perhatikan, falahu adahu. Falahu ini baginya, artinya dalam bahasa Indonesia. Baginya. Barang siapa yang melaksanakan suatu kebaikan atau berbuat suatu kebaikan, falahu, maka baginya. Perhatikan, baginya. Ataupun untuknya. Terjemahan katanya ini adalah terjemahan hu yang ada pada kata falahu. Hu ini ada terjemahannya dalam bahasa Indonesia adalah nya. Berarti ini kalau dalam bahasa Indonesia adalah sebagai kata ganti. Orang ketiga tunggal laki-laki. Orang ketiga tunggal laki-laki. Baginya falahu. Ini ya ikhwah sekalian, ini hu-nya disebut sebagai hu dhamir. Hu dhamir. Dhamir itu adalah kata ganti. Kata ganti. Orang ketiga tunggal laki-laki. Kalau antum mendapatkan kalau ada hu ataupun hi yang mempunyai artinya untuk orang ketiga tunggal laki-laki, maka nanti perlu dilihat nanti apakah huruf sebelumnya dia berharokat dan huruf setelahnya juga berharokat. Kalau huruf sebelum hu ataupun hi ini berharokat, setelahnya juga berharokat, maka hu ataupun hi perlu disambung dengan menggunakan suatu huruf mad. Anak ulang, hu ataupun hi ini perlu digabung ataupun disambungkan dengan menggunakan suatu huruf mad. Kalau falahu, maka nanti disambungkan ini. Sebentar. Falahu. Disambungkan dengan wawu ini. Wawu kecil itu tulisannya. Kalau hi berarti disambungkan dengan huruf ya yang disukun setelah hi-nya. Maka setelah disambungkan dengan wawu kecil ataupun misalnya bihi, hi-nya ini disambungkan dengan ya kecil misalnya, maka muncul suatu mad. Berarti hu perlu dipanjangkan. Hi juga perlu dipanjangkan. Artinya ya ikhwah, bahwa hu ataupun hi ini menjadi suatu bacaan yang perlu untuk dipanjangkan di saat disambung dengan wawu ataupun ya ini. Berhubung disambung, maka mad ataupun pemanjangan tersebut itu yang disebut sebagai mad silah. Mad silah. Silah kalau kita mengenal dalam bahasa Indonesia adalah silaturahim misalnya, menyambung tali kerahiman. Berarti ini hu yang menjadi suatu bacaan yang perlu untuk dipanjangkan menjadi hu, ataupun hi yang dipanjangkan menjadi hi.
maka matnya disebut sebagai mat silah. Matnya disebut sebagai mat silah. Mat silah. Berarti falahu ini dia adalah mat silah. Berapa panjangnya? Kita lihat lagi nanti. Kalau setelahnya berupa hamzah, maka dipanjangkan melebihi 2 harokat. Kalau setelahnya tidak berupa hamzah, berarti 2 harokat saja, sebagaimana bacaan matobi'i biasa. Berarti di sini ini kalau kita perhatikan falahu khair, setelahu ternyata bukan berupa hamzah. Oleh karena itu kita panjangkan falahu hanya 2 harokat saja. Falahu khairum, falahu khairum, hanya dipanjangkan 2 harokat ataupun 1 ayunan. Falahu, falahu, falahu khairum minha, khairum minha. Ini tanwin bertemu dengan mim. Ini yang disebut bacaan idgham bi gunnah. Disebut sebagai bacaan idgham bi gunnah. Didengungkan di sana. Ditahan suara dengunnya. Falahu khairum minha, falahu khairum minha. Di saat kita itu menahan suara dengungan pada bacaan idgham bi gunnah, kita itu perlu ada bagian yang untuk kita monyongkan bibir. Di saat apa? Di saat mendomahkannya. Khairu, runya dipanjang, runya dimonyongkan bibir kita karena roknya dalam keadaan berdomah. Khairum, ru didengungkan, dipanjangkan di sana fan, ru dimonyongkan bibir kita. Kemudian setelah dimonyongkan langsung segera tarik kembali, dan di saat selesai menarik langsung dimunculkan dengungan pada bacaan idgham bi gunnah ini. Perhatikan. Falahu khairum, rum. Ru monyong saat penahan suara dengungan, bibir sudah dalam kondisi datar. Falahu khairum minha wa hum min faza'. Minha bacaan matobi'i karena ada alif sebelumnya fathah. Wa hum min faza'. Mim sukun bertemu dengan mim, bacaan idgham mimi ataupun idgham mutamatsilain atau mislain. Ditahan suara dengungan di sini. Wa hum min faza'. Tidak boleh dibaca wa hum min faza', wa hum min faza'. Tahan suara dengungannya. Wa hum min faza'in yawma idzin aminun. Min faza', nun sukun bertemu dengan fa, bacaan ikhfa, ditahan suara dengungannya lagi. Min faza'in yawma idzin aminun. Faza'in yawma, ini tanwin kasratan ini bertemu dengan ya, ini pun bacaan idgham bi gunnah, ditahan lagi. Min faza'in yawma idzin aminun. Kemudian yauma idzin, tanwin bertemu dengan hamzah. Ini bacaan izhar. Berarti izhar artinya jelas. Apa yang dibaca jelas adalah suara tanwinnya. Yauma idzin, yauma idzin. Kita ucapkan tanwinnya dari makhraj, tempat keluar tanwin tersebut. Lidah kita ujungnya ditempelkan ke langit bagian atas, ataupun gusi bagian atas, ataupun agak belakang sedikit. Yauma idzin a, yauma idzin a. Jadi makhraj ataupun tempat keluarnya tanwin itu sebagaimana tempat keluarnya huruf nun. Karena tanwin pada hakikatnya dia adalah nun yang disukunkan. Yauma idzin aminun. Aminun ini yang disebut sebagai mad badal. Asalnya adalah aminun. Asalnya aminun. Berhubung aslinya adalah 2 hamzah. Hamzah pertama difathahkan, hamzah kedua disukunkan, berat untuk diucapkan.
Sehingga perlu untuk dibaca ringan dengan cara bagaimana? Hamzah yang kedua diganti dengan huruf yang sesuai dengan harokat sebelumnya. Harokat sebelum hamzah yang kedua adalah fathah. Maka hamzah kedua diganti dengan alif. Dari lafaz aminun menjadi aminun. Mat yang seperti ini yang terjadi sebab ada penggantian dari hamzah kedua digantikan dengan huruf mat, maka ini yang disebut sebagai mat badal. Ganti bahasa Arabnya adalah badal. Aminun menjadi aminun, dibaca dua harokat. Aminun. Kemudian aminun ini yang disebut sebagai mat arid lisukun. Mat arid lisukun. Mungkin cukup sekian insyaallah untuk sesi yang kedua, membahas satu ayat atau membahas tajwid dari ayat ke-89 dari surat An-Naml. Silakan dituliskan nama-nama dari Bapak Ibu sekalian insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala yang ingin membaca untuk pertemuan kita malam ini insyaallah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi bacaan antum, memberkahi bacaan kita, memberkahi kajian kita semua insyaallah ya rabbal alamin. Silakan tuliskan nama-namanya. Mungkin yang pertama di sini adalah Akh Abdul Rahman. Silakan akhi. Ayat yang ke-90. Tafadhal bismillah. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوهكم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Satu lagi silakan. إنما